po redu kao što bi trebalo biti. Evo vidite ovdje sistemski disk je C, drugi disk bi trebao biti D. Sad pokazujem kako jednostavno promijeniti znači slovo vaše particije ili vašeg diska. Pazite ovako, nađete ikonicu moj računar, idete desni klik na nju, idete na ovo manage ili ako vam je na našem jeziku pisati upravljaj. Otvorit će vam se computer management, isto to možete naći na start menu, ukucate computer management, evo ga, tako da znate. S lijeve strane odaberete disk management, znači upravljanje diskovima. Tu će vam se prikazati spisak svih vaših diskova, a unutar diskova particija, znači ovako uspravno su diskovi, a desno u redovima su particije. Sad ovako, evo ovdje je naš disk sa slovom E, a nama treba da je oznaka D. Idete desni klik na taj disk, imate ovdje promijeni slovo diska. Idete ovdje na change i odaberete slovo koje je slobodno, evo ga D. Da li želite da nastavite? Da. Malo pričekate i evo vidite promijenjeno je slovo u D. Eto ga. Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako bi mi podrška dobro došla. Hvala.